Hello viewers, apni khan aha ja kura time te rail gate laga bahar te bishi jun ba dikhi na bi thakibo pare aro nadikha manu khan bi thakibo pare. Apni khan pra moi la back side te dikhibole para nishina worship kuri kena dikhi ase itya toh. Aro tai khan pra bhat khan khela homeless khan logote etu bi dikhi pai. Etu sai kena jaise koile toh ekta good Samaritan kam kura Bible te koa nishina ami khan dikhi pai ase. Etu toh hoile kun laga organizations khan pra kuri ase, nohoile bi ministry khan pra na churches khan pra kuri ase koi kena detail pra jankari nimite huda hudi kuri sabo. Dia tu kina bhabna kuri ase, kina khushi ase na nai? Khushi paise, besi besi thanks etu para aunty. Acha, apni alag jaga te jaise koile eneka pabole bhabna ase nai, Nagaland te pa nishina? Alag jaga te tu jala eneka pabole chance nai tu. Yate matlab manu laga dukh, Naga manu khan olop morom kore, etu ase. Bhat khan dia tu bishi khushi ase, apni khan nimite moikhan choli ase na. Sob manu gorib manu tu yate mane yate parai choli ase. Aro gorib manu lote alag jaga te tu enia khela tu dikhi na nadikhi apni? Nadikhe, nadikhe. Hole yate etu jaga apni khan nimite sob manu pai, sob manu khai kena pet bhorta yate parai kore. Morning nimite hole bi, rati nimite hole bi rakhi de na. Etu karone apni khan nimite sob khushi ase. Worship kura time te, Isor ke aradhana kura time te ki buji paise apna? Bishi, bishi bhal buji paise, khushi bi paise, prarthana bi kuri dise moi ke, aru moi ke olop aram bi hoise, theng bi aram hoise, matha bi olop aram hoise. Apna biswas kore na nokore Isor ke? Biswas kore. Sir, apni khan bhal kam kura ena dikhi na bishi khushi ase, aro moikhan janibole mon jai toh apni khan toh ini organizations pra ase na, churches pra ase na, ministry ase na, olop koi dibo. Moikhan church pra ase. Moikhan la church toh hoile Ringrijan te ase, Grace Covenant Church koina. Moikhan etu thik lockdown time te etu moikhan la church pra etu initiate loi kena etu jate, ena lockdown te manu kha lua bi bishi napai na thake. Ena thaka karne moikhan bi etu church pra toh Ishwar bi ekta prarthana kura time te etu yate church la outreach type te ena hoina moikhan etu shuru kurise, 2020 para shuru kurise. Like, apni khan ekla kuri ase na, alag churches khan bi kuri ase na? Moi la bhabna te alag churches khan bi kuri niki bishi bhag toh. Moikhan bishi church khan aha bi dikhi thake moikhan social media te sai thakile tahan kunba khan, kunba alag alag church khan bi aha khan bi jane. Hoile bi dikhi thake tahan ke na. Hafta te kiman din nohoile bi na mohina bhitor te kuri ase na? Moikhan every week kuri ase. Week te duibar, Sunday aru Thursday. Apni khan etu kura toh ki la maksad pra kuri ase na? Moikhan Bible te koa nishina, moikhan jaina go and reach out to the lost na. Ena koina ase toh moikhan etu tahan la kotha toh mani kena, Ishwar la kotha, Ishwar pra ki koise etu moikhan obedient, obey kuri na moikhan etu kuri ase. Etu tahan ke homeless kunba ghor nathaka khan ke tahan ke reach out kuribole aru tahan ke khilabole na etu ena type kuri ase moikhan na. Aru tahan karne etia apni khan bi dikhi thakibo, moikhan prarthana bi kuri de, tahan kunba prarthana lagile tahan karne bi pray bi kuri di ase. Poila toh first first te moikhan starting toh moikhan ena prarthana khan toh thaka nai. First first toh moikhan starting toh only ahina feed kuri, tahan ke khana dibo aru moikhan jai jabo ena thakise. Kile etu time te lockdown thakise, etu time te bishi moikhan karne bi diktar ahina share kuribole bi. Hoile bi ena hoina aste aste Ishwar pra kina lead kurise eneka ahi kena moikhan etia toh tahan karne prarthana bi kuri di ase. Aru kunba tahan etia moikhan la pastor pra share kura nishina tahan Sunday te Ishwar la kotha aru janibo mon hoile tahan ke ahina yate Sunday te ahina lui jai tahan ke church te. Aru church khotom howa piche te tahan ke aru yate pohonchai de. Aru kunba tahan thakibole mon jaile moikhan tate bi tahan ke rakhe. Tahan aru Ishwar la kotha janibo mon ase aru tahan ena bhabana thaka khan ke moikhan tate bi jaga dina tate moikhan la jaga te rakhi de. Acha, apni khan worship kurina Isor la kotha bi takhan opor te janai di ase aru khelai di ase. Etu majo te apni khan enika kita bi happen hoise na nai? Isor accept kura manu khan log kurise na nai? Accept kura bishi bi paise, aru healing bi bishi hoise. Yate ki kuri ase etu moikhan toh eni social media etu khan te eku olai dibole mon nai. Etu kile hoile moikhan etu manu khan ke dikhabole etu karne kura nohoi. Etu ekta Ishwar pra moikhan ke etu kuribi koa karne etu kuri ase. Toh moikhan etu sob toh moikhan etu church karne kurai ase. Etu manu khan ke dikhabole ena eku kiba nai. To viewers, apni khan sob pra huni paise, dunia te bishi manu ase, hoile bi enika laga bhal kam kura, good Samaritan hoi kena bhal kam kura manu toh hoile bishi kumti ase. Aji ami khan yate Dimapur rail gate te ahi kena ami khan janibole para toh Grace Covenant Church koi kena juntu Lingrijan te ase, etu khan pra initiate kuri kena 2020 pra shuru hoi kena aji tak homeless khan logote tai khan pra bhat khilai koi kena ami khan jani paise. Aro etu ekla nohoi kena jua sal pra shuru hoi kena toh tai khan chuli aro dari khan bi kati di koi kena janibole parise. Tai khan bhat khila aro chuli khan kati dia ekla nohoi, hoile bi yate ahi kena tai khan Isor ke worship kuri kena aro Isor la kotha khan spread kura time te Isor ke accept kura manu khan bi ase koi kena ami khan janibole parise. Enia nisna bhal kam kuri kena dikha toh kiman bi khushi aro kiman bi ashish ase. For more news and update, keep watching Global Window.